Halo teman-teman semuanya, perkenalkan nama saya Neten Riangka dari Akademi Kebidanan Aisyah Kabupaten Pangkep. Di sini saya akan menjelaskan dua metode mencuci tangan. Yang pertama itu hand wash atau mencuci tangan menggunakan air dan sabun. Dan yang kedua hand rub atau mencuci tangan menggunakan cairan antiseptik. Adapun durasi mencuci tangan menggunakan hand wash yaitu 40-60 detik, sedangkan mencuci tangan menggunakan hand rub yaitu kisaran 20-30 detik. Nah, langkah-langkah mencuci tangan menggunakan hand rub yaitu ambil sedikit hand rub, lalu basahi tangan, kemudian gosok telapak tangan secara melingkar 5-10 kali, kemudian menggosok punggung tangan secara bergantian. Nah, selanjutnya membersihkan sela-sela jari, lalu buku-buku jari dengan cara mengunci, kemudian membersihkan ibu jari secara bergantian, dan yang terakhir membersihkan ujung jari pada telapak tangan secara melingkar. Selesai. Nah, perlu diingat ketika mencuci tangan menggunakan air dan sabun atau hand wash, jangan lupa untuk membuka aksesoris yang melekat pada tangan seperti cincin, gelang, maupun jam tangan. Kemudian melipat lengan baju hingga ke siku. Adapun momen-momen sebelum mencuci tangan sudah saya jelaskan pada video sebelumnya. Nah, adapun etika bersin dan batuk yang perlu kita ketahui. Nah, ketika bersin, jangan menutup mulut menggunakan telapak tangan, tapi gunakan lengan bagian dalam. Selanjutnya, ketika batuk, usahakan menggunakan tisu. Kemudian, buang tisu ke dalam tempat sampah. Jangan dibuang sembarangan. Dan jangan lupa selalu mencuci tangan dengan 6 langkah. Dan yang terakhir, jangan lupa untuk selalu menggunakan masker. Hal ini bertujuan untuk mengurangi penularan penyakit. Oke, terima kasih dan sampai jumpa.